Salah seorang anggota DPRD Banjarmasin memanfaatkan penelaahan wan aspirasi masyarakat anggota DPRD Banjarmasin reses masa sidang 1 tahun 2024 di daerah pemilihannya masing-masing. Warga pun memanfaatkan pertemuan ini dengan menyampaikan aspirasi terkait dengan permasalahan kesehatan, pendidikan, wan sosial. Anggota DPRD Banjarmasin Abdul Muiz memanfaatkan penelaahan wan aspirasi masyarakat anggota DPRD Banjarmasin reses masa sidang 1 tahun 2024 di daerah pemilihannya masing-masing untuk menyerap aspirasi warga di kawasan Jalan Kelayan Kecil RT 18 RW 2 Kelurahan Kelayan Timur, Banjarmasin Selatan, baisukan Selasa 23 Januari 2024. Warga pun memanfaatkan pertemuan ini dengan menyampaikan aspirasi terkait dengan permasalahan kesehatan, pendidikan, wan sosial. Lurah Kelayan Timur, Ihda Azemi, wetakoni Prima TV menyatakan, sangat menyambut baik adanya kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat ini, karena dihadiri pula perwakilan SKPD di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Sebagai keluhan warga bagaimana, Pak, menanggapi itu, Pak, apa? Ya, ini kan dari beberapa keluhan ini, ini kan kebetulan ada dinas terkait, jadinya kan kita langsung, bukannya langsung lah, mereka langsung mendengar ibaratnya keluhan-keluhan dari masyarakat, warga ulun di Kelayan Timur. Ya, mudah-mudahan dengan mendengar langsung ini artinya kan ibaratnya dari sumbernya langsung mendengar, mudah-mudahan bisa ditindaklanjuti. Itu harapannya. Jadi dari kelurahan memfollow up lah, Pak, itu? Oh, kami selalu memfollow up karena kan kami minta data-data itu dari RT, RT mengkoordinir untuk wilayahnya masing-masing, baru sampaikan ke kami. Nah, itu baru kami teruskan ke kecamatan atau ke dinasnya langsung, atau biasanya bisa juga langsung ke apa, pokirnya perwakilan anggota-anggota dewan. Anggota DPRD Banjarmasin Abdul Muiz menyatakan, aspirasi nang warga sampaikan masih berkisar terkait dengan KIP, bedah rumah, BPJS prabayar, kesehatan, wan koperasi nang langsung ditanggapi oleh perwakilan dari instansi terkait. Yang harus kita lakukan sebagai anggota DPRD Kota Banjarmasin, sebagai anggota, kita harus memperhatikan dalam hal situ supaya pemerintah itu memperhatikan keluhan-keluhan masyarakat. Nah, ini akan kita sampaikan kepada dinas masing-masing. Selama ini, Pak, gimana, Pak, keluhan itu ketika disampaikan ke dinas, Pak, responnya cukup bagus ya, Pak? Kalau untuk hal seperti itu, laporan-laporan kita, respon pemerintah luar biasa, karena kita sebagai perwakilan rakyat harus memperhatikan rakyat kita. Jangan kita tidak, artinya respon-respon apa, tidak direspon lah. Karena masyarakat kita ini kan hanya mengusulkan, karena kami, posisi kami begini, bagaimana kalau seandainya posisi kami bisa diizinkan atau gimana gitu. Karena masalahnya apa? Keluhan-keluhan itu kan buhan dinas kadang kala kada tahu lapangan. Nah, kita ini yang tahu lapangan, kita mengusulkan. Politisi Partai Amanat Nasional ini menyatakan, kebanyakan dari aspirasi atau permasalahan yang disampaikan warga melalui reses ini kada diketahui oleh instansi terkait, sehingga melalui kegiatan ini maka hasilnya akan lebih disampaikan kepada dinas di pemerintah kota. Walaupun dalam pertemuan sudah didengar langsung oleh perwakilan dari dinas terkait. Inilah keluhan masyarakat, supaya diperhatikan. Apalagi seperti ini kan di pelosok nih, di dalam nih, jauh. Bukan di kota. Menurut informasi dari pemerintah, tapi ini adalah di pelosok ibaratnya tuh nah. Karena kan masyarakat namanya kota itu kan bukan begini katanya. Tapi akhirnya ya namanya anu kita harus perhatikan lah, apalagi yang di dalam-dalam begini itu harus perhatikan kesehatannya, sosial dan sebagainya. Harus ada pemerataan malah. Ya, supaya pemerataan pembangunan, jangan hanya di daerah-daerah yang tertentu aja lah.